Croeso nôl I chi I fyd rygbi awn I nesaf. Ac yma yn y studio, Dyfarnwr Ifanc sy'n gwneud dipyn o enw hun ar y funud. A hynny am ei dalent yn amlwg yn dyfarnu. Ac hefyd I oedran. Mae e'n 19 oed. Ben Breakspear, croeso ato ni. Diolch am y croeso. Neis dy weld I. Ti'n cadw'n iawn? Ie, fi'n good, diolch. Dda I fi glywed. Felly bach o dy gefndir ti'n achos un o Abercynon I ti'n reiddiol yn de? Odw, ie. So, cyn ddisgybl yn ysgol gyfyn Rygbi Ifanc, ys I fyna tua 5-6 mlynedd, lefel A Tygau. Fi'n symud ymlaen wedyn I Caerdydd, Prifysgol Caerdydd I wneud bach o fferyllfa. A wedyn dechrau newydd blwyddyn yn nawr yn Met Caerdydd yn wneud Sports and Exercise Science. O, diddorol iawn. Yeah. Felly, pam a sut nes ti ddechrau dyfarnu te? Ie, so pan oeddwn i'n cyn ddisgybl yn ysgol gyfyn Rygbi Ifanc, dath y cynnig trwy Mr Dai Cambon yn ysgol gyfyn Rygbi Ifanc. Oedd yn dyfarnwr uwch gyngor ei hun ar yr amser. Nath e roi cyfle I fi wneud y cwrs, lefel 1. A dyna be nes I just trwy Tygau. Trio cael balans rhwng chwarae a dyfarnu dros 2 mlynedd. A wedyn nes I change wedyn, pam nes I game rhan yn gar yn meddwl, ti'n be, oedran ar fy ochr, na I roi shot ar hwn, gyda'r cyfleoedd oedd allan gyda yna ar gyfer dyfarnwr ifanc, a gweld sut dath e, a ers ni, mae wedi cymryd off. A fel dyfarnwr ifanc, beth yw'r uchafbwynt hyd yn hyn? Beth yw'r gêm gorau ti wedi cael y cyfle I fod yn rhan ohoni? Fi'n siŵr, ers bod yn plentyn bach, a mae lot o pobl mas yna yn breuddwydio am blynyddoedd I cael y cyfle I redeg mas yna yn Stadiwm Principality o dan y do, canu'r anthem. A ni'n diolchgar I cael y cyfle I wneud yna. Nôl yn mis Mawrth blwyddyn blwyddyn hyn, sy'n cyfle I wneud AO5 Cymru Iwerddon yn y Chwe Gwlad dan y to ar y nos Wener. Wow. Bach o gamp, ond mwynhau fyd, bach o profiad. Ie, ond ti'n amlwg yn mwynhau dyfarnu, ond mae'n gallu bod yn jobyn anodd iawn yn dydi? Ydy, obviously, mae dynion allan na tua 2 waith fy oedran, 3 waith fy oedran mewn rhai achos, a mynd mas na cymryd reolaeth dros nhw a trio setlo mewn I wneud game o fe. Mae'n gallu bod dipyn o gamp ar rhai o weithiau, ond fel fi'n dweud fi'n mwynhau, fi'n cael yr ymarfer, fi'n cael y profiad, a fel na fi'n mwynhau. Fel ti'n gweud, 3 gwaith oedran di, 4 gwaith dy seis di. Ie, ti'n iawn, ie. A dyn nhw'n gwrando na ti, ti'n bod yn cymryd yr holl reolau yma ag ati gan bachan ifanc 19 oed? Ie, fi'n credu, mae'r gêm wedi newid nawr, yn hyd yn oed ar y top, mae dyfarnwr yn dod trwy lot moyn ifanc na be oedd nhw o'r blaen, a fi'n credu bod chwaraewyr wedi cael y dylecsoedd nawr bod ni sydd yna I wneud gêm o fe, so nhw'n sy'n gyda'r dylecsoedd wedyn I gwrando ni, a ni'n gweithio fel tîm. A dyna'r peth sy'n dda, mae pobl, ni'n gallu cael y parch o pobl sy'n hun na ni a gweithio fel tîm. A dyna beth sy'n rhan o'r mwynhad, fi'n credu. Ond ti dal mor ifanc a ti dal yn dysgu yn dwyt. Ie. Ac felly, mae yna broses lle ti'n gorfod gwylio'r gêm yn ôl a wedyn dyfarnu dy hun? So, mae lot o pobl yn gweld dyfarnwr fel chwaraewr sy'n neud 80 munud adi sadwrn a wedyn so fe'n neud dim byd yn ystod wythnos nesaf. Ond pan ni'n gwneud gêm yn uwch gyngre, ni'n cael review proses, lle ni'n mynd trwy'r gêm, ffindio pethau sy'n gallu gwella arno, pethau ni'n gwneud yn anghywir mewn rhai achosion, a pethau ni'n gwneud yn dda. A ni'n rhoi rhywun at ei gilydd wedyn a cael trafodaeth gyda'r bos fel petai neu rhywun sy'n uwch lan. A wedyn ni'n dod I, os ni'n gwneud pethau anghywir, gweld beth ni'n gallu gwella. Mae'n helpu lot, fel datblygiad. Ti wedi cael y cyfle nawr I gwrdd â'r dyfarnwr gorau'r byd, Nigel Owens? Dw, fi wedi cael y cyfle gyda fe, gweithio'n agos dy fe. A mae'n pleser gweithio gyda fe, mae'n gallu dysgu lot o fe. Ti wedi gweithio fel watch out? I'n dod ar dôl di? Wel, lot o amser ar ôl I wneud na eto. Ti'n gwybod, mae'n bleser I gwrdd â ti a diolch am gael am ddod ato ni heno, ffwb wyl gyda'r cyfan. Diolch yn fawr. Der yn ôl I weld I eto cyn wir. Diolch.